Berdad, pues aki nos tin cu cuminsa acepta cu cambio ta algo cu ta sucede continuamente. Y locual cu nos ta para wak tanto globalmente of mundialmente y Aruba, ta cu nos como ser humano tin cu cuminsa cambia. O kico ta pasa ta, wak, berdad, e situacion di COVID a bolbe subi, e numbernan atrobe ta na un cantidad cu nos no ta hopi comodo cune. Tambe a bin cierto bo sa, medidanan cu nos tin cu gewoon tene nos mes na dje. Awo, kico ta pasa? Ami no por bay e sinta preocupa riba mañan, mi tin cu zorg pa awe. Anto, un cos cu ami kier pa tur hende comprende. Hopi biaha nos ta tende, por ehempel, un dicho, ok? Mi tin cu wak e glas aki. Mi ta wak e mita yen of mita bashi? Anos tin cu cuminsa wak e cu ta mita yen. Pasobra incluso e aspecto cu ta bashi no ta bashi. Ok, einan tin aire, tin energia, tin oxigeno. Ke men anos tin cu cuminsa wak tur situacion manera un oportunidad pa saca algo bon di dje. Bo sa tur awor mi caba skibi, bo sa, mi frasenan positivo. Anos tin cu cuminsa wak cu den obstaculo tin oportunidad. Tin un oportunidad scondi. Nos tin cu puntra nos mes, ok, kico ta locual cu bida kier siña nos for di locual cu ta pasando? Anto tin cu cuminsa ripara cu ya caba e cos aki ta mas cu aña caba y tin algo cu nos tur tin cu siña. Awo, tin algun hende ta gusta husga, bisa otro hende abo ta haciendo esaki, abo ta esey. Pues ban stop di wak pafo y ban cuminsa wak paden di nos. Ok, con ami por yuda y contribui pa locual cu ta pasando? Anos tin cu cuminsa realisa cu e cos aki no a bin pa djis bay. E kier haci un cambio. Nos ta cambiando como ser humano. Nos tin cu acepta cu desde cu e cos aki a cuminsa, hende, mayoria di nos, a cuminsa reflexiona. Para keto, puntra nos mes, ok, kico ta nobo? Unda nos ta bay cu nobo? Anto, esaki ta locual cu anos tin cu bay cuminsa acepta. Y no tin pakico haya miedo of nada di esey. Ban cuminsa na surpasa miedo, ban cuminsa saca forsa for di e momentonan aki y ban cuminsa bay dilanti hunto. E lesta, nos no por ta egoista mas.